gloch. Heddiw, mae gennym ni newyddion arbennig o hanesyddol. Mae tair Gofod yn o Ynys Môn. Dwi'n edrych ymlaen, dwi'n mor gyffroes. Sydyn ewch chi nôl eich popcorn gyda chi ddim eisiau methu hon. Mae angen mwy o fforddiant. Angen gweithio ar ein proffesiynoldeb. Paid â bod mor serious, dwi ti ddim yn edrych ymlaen. Mae yna 2 roced yn lawnsio o'r Ynys Môn. Yn dilyn lawnsiad St Peak o'r Gofod mis diwethaf, mae 3 safle Ynys Môn wedi penderfynu i lawnsio roced mwyn cyfnodi Ynys Môn mewn hanes. Bydd y roced gyntaf yn lawnsio o Fynydd Paris, yr ail Fynydd Tŵr a'r trydydd o Fynydd Bildafon. Maent yn gobeithio denu ymwelwyr o NASA. Ond y cyntaf iawn ni yn ateb y cyfreithwyr, Enlli Madison, sy'n aros amdan yn Mynydd Paris. Atwch chi, Enlli Madison. Croeso ato ni Mynydd Paris. Mae hon yn noson hanesyddol iawn ble mae 4 o blant o'r Rhosybol yn cael ei anfon i'r Gofod, sef Celt, Iwan, Jack ac Ynan. Mae hwn yn noson i chi beth anghofio. Mae nhw yn teithio ar y roced John Deere NASA. Awn ni ymlaen i weld y roced yn cael ei lawnsio. Dwi'n teimlo'n gyffrous iawn i weld y roced yn mynd am y Gofod, gan bod fy hen dain Tecwyn Roberts, cyn ddisgybl yn Ysgol Rhosybol, sydd nawr yn gweithio i NASA. Rydw i'n siŵr bysa fo'n dymuno lwc dda i bawb sydd yn mynd i fyny. Hefyd, mae fy mrawd Jacob yn cychwyn o Fynydd Paris heddiw. Rydw i'n falch iawn ohono. Pob lwc i ti fy annwyl brawd a phawb arall sydd ar y daith. Ta-ta, Sir Fawr, welwch chi mewn i 6 fus. Au revoir. Adios, amigas. Toodaloo. A peidwch a bita fy tob yn ôl. A peidwch chi am meiddio ac ar anrhegion. Ta-ta. Nadolig llawen. Llawen. Mae rhieni Iwan gyda fi yma, sef Cadi a Hali. Sut ydych chi'n teimlo? Rydw i'n poeni fydd neb i wneud i bwyd iddo. Paid o poeni wir, bydd o perffaith iawn. A cofio, newid dy drons. Iawn, mae hynna'n ddigon i ni. Iawn, na fo am heno. Ta-ta, dewch yn ôl y fory i weld mwy o bethau diddorol. Ta-ta, weld chdi fory. Diddorol iawn, diolch yn fawr. Mae'n bleser gael croesawu un o'r brifwyddonwyr NASA, Dr Karen McIntosh. Croeso ato. Ydych chi cyffroes? Pardon? Angybyddwch chi. Felly, ydych chi'n gywir yn dweud mae chi ddilyniodd y 2 roced? Yndach, dyma chafbwynt fy ngyrfa. Mae o'n mor cwl. Ta waith, beth yw dy deimliadau am y mater hon? Dwi'n teimlo'n gyffrous iawn, ond ychydig yn nerfus rhag ofni rhywbeth fynd o'i ne hefo rocedi. Dyma fodel ohono. Rydw i'n gweithio ar prosiect cyfrinachol ar hyn o bryd. Fydd pob dim yn iawn. Mae Lucy ac Alec yn barod amdano ar Fynydd Tŵr, awn ni atynt. Croeso ato ni ym Mynydd Tŵr Caergybi, ac mae Carwyn, Cai a Begw ar fin cael eu saethu fyny'r Gofod. Mae'r rhieni Carwyn yma hefo ni heno. Sut ydych chi'n teimlo? Dwi'n felch iawn ohonyn nhw. Joseph, pob lwc i Carwyn a'r hogia. Da iawn, hogia.
O, dwi'n meddwl bod nhw'n barod. Awn o fyw i roced. Dych chi'n barod o gia? Yndan! Yndan! Stop! Stop! Dwi newydd feddwl! Dwi'n mis yn esto! Dwi sy'n y to! Rhowch o off! Rhowch o off! Sy'n y gwynio be hwn! Ych di y twpsen! O, sori! Os na bwcad yma Carwyn! Diolch yn fawr iawn. Mae hynna'n edrych yn wych. I ffwrdd fyny i fynydd bod afon, mae'n bron yn barod i fynd. Helo, Tim Pig dwi mor excited, ond dwi'n drist hefyd oherwydd dwi'n methu fy mam. Helo, Marks and Spencers a dwi ddim eisiau mynd i'r gofod. Mae gen I butterflies. Dwi'n tyma sal. A fi na hefyd, dwi eisiau mynd adrau. Mae fy hefyn fi yn frifo. O, dwi angen PP. Ti wedi gorffan efo botol dŵr na eto? Na, dwi'n safio fo. Dwi hwyr rwan. O, pidiwch â cwyno ef i gysgu. O, alla ddim. Gyfeilwch yn dyn. Poblwch gan Nadolig llawer! Waw, dawch yn ôl ar ôl y toriad. I weld sut maent yn dathlu'r Nadolig ym Matagonia, wel, hwyl am y tro.